Labarik nu'udar futuru nasaun nian, maibé labarik barak sei hasoru difikuldade no limitasaun oin-oin atu asesu ba dezenvolvimentu. Kona-ba asuntu ne'e, ekipa GMN prepara ona reportajen ida, nu'udar reportajen dahuluk iha tinan foun 2022. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Labarik nu'udar grasa ida ne'ebé Kriadór kria ba ema moris iha família ida-idak. No labarik mós iha direitu atu goza sira-nia liberdade nu'udar labarik nian. Tanba ne'e, labarik sira bele goza sira-nia direitu moris hanesan konsagra ona iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ida-ne'e sai tusan ida ba sosiedade Timor-Leste tomak atu realiza hodi labarik sira bele sente moris ne'e iha valór nu'udar parte ida husi nasaun independente ne'e. Prezensa labarik nu'udar grasa ba moris família ida nian, bainhira feto no mane ida deside harii uma-kain no moris hamutuk sai família ida. Tanba ne'e, labarik iha direitu tomak atu goza nia direitu moris hanesan labarik, haksolok, saúde no edukasaun ne'ebé di'ak, tanba iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste artigu 18 rasik garante direitu ba labarik sira atu hetan protesaun. Maibé, tanba moris família ida-idak la hanesan, liuliu ekonomia uma laran husi família ida ba família seluk la hanesan, atu bele fó ksolok ba oan sira. Ho limitasaun no difikuldade moris ekonomia iha família nian, halo labarik barak seidauk konsege asesu direitu ba dezenvolvimentu, hanesan edukasaun infantíl, kualidade edukasaun bázika, oportunidade ba tempu halimar, oportunidade ba informasaun apropriadu, dame iha família, no ambiente ne'ebé di'ak. Ho prinsípiu labarik mak nu'udar futuru nasaun nian, tanba ne'e governu, igreja, instituisoens solidariedade sosiál, entidade no ema hotu iha Timor-Leste, iha devér atu proteje, asegura no tulun labarik sira hodi asesa ba kualidade edukasaun no moris ne'ebé adekuadu. Ho kondisaun moris ne'ebé la hanesan, halo labarik lubun wa'in halibur hamutuk iha Igreja Katólika nia okos, liuhusi orfanatu madre sira nian, atu bele asesa ba edukasaun, ho tulun husi orfanatu Santa Clara iha Ailok Laran Dili, ne'ebé daudaun ne'e akumula hela labarik kuaze 20. Labarik hirak ne'e mai husi aldeia, suku, postu administrativu no munisípiu ne'ebé la hanesan iha territóriu Timor-Leste, maibé problema moris kuaze hanesan, liuliu tanba difikuldade iha ekonomia família atu asesa ba edukasaun. Madre Zita Soares, nu'udar responsavel ba orfanatu Santa Clara Ailok Laran, konta katak, maske orfanatu refere hasoru difikuldade oioin, hanesan ekonomia no espasu la sufisiente, maibé ho laran-luak no matan-ween turuk wainhira simu labarik timoroan hirak ne'e, tanba labarik hirak ne'e nia prezensa iha orfanatu ho istória ne'ebé diferente no nakonu ho tristeza. Madre nia haktuir, maske la sai inan diretamente ba oan ne'ebé kous rasik, maibé liuhusi prezensa labarik hirak ne'e, nia parte ho madre seluk ne'ebé responsavel, aprende no esforsu atu sai inan ne'ebé nakonu ho pasiénsia no domin hodi serví no akompaña atu tulun timoroan hirak ne'ebé daudaun ne'e halibur hamutuk iha uma orfanatu Santa Clara nian. Inan-aman ne'e sira hanesan ladún buka. Dala ruma de'it mak temi apá, apá, apá. Maibé dala ruma mós sira hanesan hatene hela sira-nia istória ne'e. Dala ruma sira konta rasik ba ita, entaun hanesan ita mós sente hanoin ho sira tanba sira hatene hela sira-nia istória ne'e hanesan ne'ebé. Sira rasik konta. Sira bele hatene konta sira. Dala ruma hanesan nia kalau moras nia lakohi toba ho nia biin sira. Entaun tenke nia hili. Nia hili madre ne'ebé mak nia hakarak toba, nia toba ho madre. Ne'e ida-ne'e mak nia hanesan manja uitoan, manya uitoan ne'e iha ne'e. Lo tuir de'it tanba wainhira nia moras, entaun madre, dala ruma sira husu toba ho madre boot, madre boot tenke prontu husik toba de'it. Ita halo tuir de'it tanba sei ki'ik. Kona-ba nia mama, nia la husu tanba hanesan ohin ha'u dehan ona katak nia hatene, nia konta, jadi nia hatene. Ne'ebé nia ladún husu nia amá, maibé kalau nia moras mak ida-ne'e, nia manya nia tenke toba ho madre. Dala ruma nia apá mai vizita. Nia apá mai vizita, nia dala ruma tanis, tanis ba nia apá, maibé wainhira nia apá fila ona, entaun lae, nia kontente. Barak duni mak husu atu mai hela iha ne'e, maibé ita fó batas, tanba ita labele obriga tanba ita-nia fatin hanesan ne'e, entaun ita membatasi. Entaun ho ida-ne'e, ami mós hanesan, kalau kona-ba presiza, ami presiza duni. Ami presiza duni, atu nune'e wainhira ita-nia fatin ne'ebé luan ona, entaun ita mós bele tampung ema ne'ebé barak liután. Nu'udar inan ida meskipun hanesan ami ne'e seidauk sente kona oinsá inan, maibé wainhira ita haree hanesan ki'ikoan sira husik hela inan sira-nia, hanesan inan mate, entaun husik hela sira, entaun sempre mosu mai ita-nia laran ne'e hanesan domin. Domin oinsá ita tama uluk iha sira-nia moris, ita nu'udar ema hatudu an no inan ida, ita primeiru hatama uluk an nu'udar nia iha nia fatin, hodi sente uluk moris ne'e, iha ne'ebá mak mosu hanesan domin ida ne'ebé suli ita-nia laran, entaun ho ita haree nia situasaun ne'e, hanesan ita-nia fuan ne'e sente triste, wainhira nia triste, sente, ita hakarak, iha domin ne'ebé loke ita-nia fuan hodi hakarak katak oan ne'e tenke haksolok iha nia moris. Madre ne'e akresenta, orfanatu responde de'it labarik hirak ne'e nia estudu to'o remata sekundáriu, tuir kapasidade orfanatu nian, tanba kontinua ba universidade depende de'it ba kompetisaun ba bolsa estudu. Enkuantu atividade ne'ebé loroloron halo, madre sira ne'ebé responsavel sempre akompaña labarik sira ba eskola no prepara labarik sira atu sai labarik ne'ebé independente no forte, atu bele hamriik mesak no metin hodi luta ba futuru. Wainhira simu orfanatu, entaun madre sira mak diretamente tenke fó hariis, fó han, tau matan ba sira. Maibé sira oras ne'e boot ona, entaun sira na'in mak kontinua fila fali, fó hanorin fila fali malu. Ho ida-ne'e mak ami-nia atividades ne'ebé ami halo loroloron. Ho sira-nia nesesidades, ya ami agradese mós ba donatur sira, tanba liuhosi donatur sira-nia laran luak, sira-nia tulun, hodi sustenta ona sira-nia moris, liuhosi hahán, no mós ekonomia, ho ida-ne'e entaun sira bele hetan suporta ne'ebé hosi donatur sira mak sira bele eskola, no mós bele tulun liuhosi hahán sira. Wainhira tanis ne'e, ami buka cara oinsá para atu atasi wainhira sira hetan hanesan sira triste, sira hanesan hanoin ba uma, dala ruma sira-nia apá, amá, ida ne'ebé apá sei iha, mai vizita, amá sei iha, mai vizita. Entaun fila sira tanis. Maibé ami hanesan nafatin hatudu an nu'udar inan ida, atu dada sira besik ho ami, atu nune'e sira nafatin sente domin ne'e. Sira labele lakon domin, maibé oinsá ami hatudu an nu'udar inan ida ba sira. Atu nune'e halo sira fila fali kontente. Aleinde ne'e, superiora ba orfanatu Madre Blandina Mahulai hateten, tanba tulun no apoiu husi doadór sira hotu nian, ohin timoroan 40 resin konsege remata ona nia estudu iha nivel sekundáriu liuhusi orfanatu ne'e, maske nakonu ho difikuldade oioin no la fasil. Maske ho dezafiu no limitasaun oioin, maibé to'o agora orfanatu refere sei kontinua tulun labarik timoroan sira ne'ebé mai husi família vulneravel no abandonadu, hodi lori sira ba asesa edukasaun no fó atendimentu moris ne'ebé adekuadu nu'udar umanu, atu nune'e labarik hirak ne'e mós bele sente paizajen moris ninian, maske hasoru problema no difikuldade ne'ebé boot iha moris ne'e. Responsavel másimu ba Orfanatu Santa Clara ne'e relata, ho apoiu no tulun husi doadór nasionál no internasionál ne'ebé iha, dala ruma la sufisiente atu atende hotu orfaun hirak-ne'e, maibé hanesan responsavel no sai mós inan ba labarik hirak-ne'e, nia parte ho madre seluk esforsu másimu atu bele tulun labarik hirak-ne'e sein diskriminasaun ba sira. Madre Blandina realsa, maske ho vokasaun atu tulun labarik sira husi família vulneravel, maibé nia parte limita simu labarik barak, tanba espasu ne'ebé daudaun ne'e eziste la sufisiente atu akumula labarik barak. Ami-nia kongregasaun internasionál, jam internasionál, terus ita-nia madre sira husi Alemaña, husi Amérika, husi Prancis, husi Belanda, ajuda ita iha ne'e. Tanba ajuda, apa, donasi husi Timor la to'o. Jadi tenke ita husu kolega sira, madre sira iha internasionál ne'e. Ne'e dala ruma ita-nia kolega iha ne'e husi governu, ohin madre sira dehan, husi NGO, dala ruma mai. Ita tenke sabar, ya. Sabar, ajuda labarik sira, ajuda hanorin, ajuda estuda, ya. Dala ruma nakar tapi normál, ya, labarik sira normál nakar, tapi tenke ita sabar, tenke ita sabar ajuda sira. Ne'e, agora ita haree ne'e agora boot-boot, bonita-bonita, ita agradese tanba sira bele kerasan iha ne'e, ya. Iha biban hanesan, orfaun Zélia Amaral de Araújo ne'ebé hela iha Orfanatu Santa Clara sente orgullu no apresia ho esforsu no tulun husi madre sira, tanba bele lori nia asesa edukasaun atu prepara nia di'ak liu ba futuru. Zélia afirma, maske nakonu ho dezafiu moris, maibé nia parte konsidera iha diferente ba nia moris durante iha orfanatu, tanba halo koñese mundu edukasaun, liuhusi tulun Igreja Katólika nian, maibé antes ne'e nia parte la eskola, tanba ekonomia família ne'ebé la sufisiente atu sustenta ba moris no asesa ba edukasaun. Zélia haktuir, hanesan grasa ida ba nia ho nia maun, hodi tama ba Orfanatu Santa Clara, tanba iha biban no kbiit madre sira-nian, hodi fó oportunidade no konsege tama ona iha prosesu ne'ebé atu atinje nia mehi, hakarak sai doutora hodi tulun ema kiak no kbiit-laek sira wainhira moras. Maske ladún sente domin husi família, maibé ho domin no grasa, labarik hotu iha orfanatu bele hetan direitu ba protesaun, liuhusi Orfanatu Santa Clara, ne'ebé nia parte hela ba, tanba konsege moris iha ambiente ne'ebé di'ak, dame, hetan protesaun husi esplorasaun, neglijénsia no abuzu oioin. Mai ha'u hela fatin ne'e, ha'u sente agradese tebes i kontente tebes tanba madre sira bele ajuda ona ami eskola, hanorin ona ami, hanorin ami sai ba buat ne'ebé mak di'ak, fó ajuda ona ami eskola, hanesan ajuda eskola, hahán, buat sira-ne'e madre sira mak ajuda hotu ami. No mós agradese tebes ba madre sira-nia ajuda. Sente ba futuru ba aban-bainrua nian, liuhusi madre sira-nia ajuda, di'ak tebes atu madre sira hanoin ba ami-nia futuru ba aban-bainrua nian, bele sai labarik ne'ebé mak di'ak, no labarik ne'ebé mak manduro ba oin. Iha sorin seluk, Diretór Jerál Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Rui Exposto informa, governu apoiu orsamentu ba de'it orfanatu no organizasaun ne'ebé preenxe kritériu tuir lei númeru 25 tinan 2017 no rejistadu iha Ministériu Justisa, maibé orfanatu ne'ebé durante ne'e seidauk konsege rejistu, governu apoia de'it ai-han. Rui Exposto salienta, governu kada tinan aloka orsamentu atu apoia organizasaun sosiál ne'ebé eziste iha Timor-Leste, maibé governu mós introdús ona programa foun ba tinan 2022 atu tulun labarik sira ho programa Bolsa ba Jerasaun Foun. Oportunidade ne'e ba labarik hotu, inklui labarik sira iha orfanatu, oinsá atu bele asesa ba edukasaun liuhusi Bolsa ba Jerasaun Foun ne'e. Nune'e governu mós aloka ona osan ba instituisaun solidariedade sosiál ne'ebé rejistradu iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 ho montante tokon ida liu. Ba tinan 2022, governu aloka osan tokon 20 resin ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu bele implementa mós programa Bolsa ba Jerasaun Foun sira. Instituisaun sira ne'ebé mak atu presta servisu ligadu ho asuntu sosiál tenke mai iha rejistu tiha lai. Hodi hetan lisensa ba iha harii instituisaun solidariedade sosiál no inkluzaun. Bazeia ba dekretu-lei ne'e, iha 2021 ne'e, iha instituisaun lima maka rejistu hanesan orfanatu. Ne'ebé mak sira-nia papél ne'e ligadu liu ba atendimentu ba orfanatu sira. I instituisaun lima ne'ebé maka hetan tulun husi Ministériu da Solidariedade Sosiál e Inkluzaun iha tinan 2021 ligadu ho papél orfanatu ninian maka instituisaun ida maka orfanatu Lospalos, ida iha Quelicai, Laga, Venilale, no mós iha Lar Samaritanu Ermera. I instituisaun sira-ne'e hetan fundus apoiu husi Ministériu da Solidariedade Sosiál e Inkluzaun atu haree ba labarik sira ne'ebé mak hela duni iha orfanatu ne'e. Maibé iha mós orfanatu balu ne'ebé mak seidauk rejistu iha ministériu, maibé ministériu fó apoiu hahán. Iha orfanatu barak, hanesan iha Betano, iha orfanatu iha Betano ne'ebá mós ministériu fó apoiu hahán de'it, ita de'it la fó apoiu finanseiru tanba sira seidauk mai rejistu hanesan instituisaun solidariedade sosiál e inkluzaun. Ensinu superiór iha akordu kooperasaun ida hala'o tiha ona, ne'ebé maka bolu Bolsa Hakbiit. Bolsa Hakbiit ne'e destinadu ba família kbiit-laek sira, pelumenus família ida nia oan ida tenke hetan bolsa ida-ne'e. Maibé tenke tuir teste. Labarik sira iha orfanatu ne'ebé mak pasa tiha ona sekundáriu, sira bele asesu ba ida-ne'ebá. MSSI rekomenda de'it halo karta deklarasaun ida ba Ministériu Ensinu Superiór, depois sira bá tuir teste, kuandu sira manán, sira hetan bolsa ida ba sira-nia estudu ida-ne'e. I tuir informasaun ne'ebé mak ami hetan husi Ministériu Ensinu Superiór, iha tinan 2021 ne'e por volta de 910 labarik mak asesu ba ensinu superiór ho Bolsa Hakbiit ne'e. 500 ba asesu ba ensinu superiór públiku no 410 asesu ba ensinu superiór privadu sira. Tinan 2021 ita iha por volta de 1,8 milhões de dólares. Mak ne'ebé maka konsentra de'it ba instituisaun solidariedade sosiál sira. Instituisaun solidariedade sosiál sira, sira hanesan liman-ain ministériu ninian, bainhira kuandu iha kazu ruma sira ajuda ministériu rezolve problema sira-ne'e. Tanba ne'e mak ministériu fó apoiu ne'e ba sira. Para depois sira bele tulun ministériu rezolve problema sosiál sira ne'ebé maka iha. Hahú husi prosesu loke rekerimentu iha fulan Novembru tinan 2020 to'o fulan Jullu tinan 2021 ne'e, iha instituisaun solidariedade sosiál hamutuk 30 mak konsege hatama rekerimentu no 29 mak publika ona iha Jornál da Repúblika nu'udar institutu utilidade sosiál. Maibé instituisaun 30 ne'e iha instituisaun ida mak la liu, tanba la prenxe rekizitu ne'ebé hatuur iha Dekretu-Lei númeru 25/2017, Rejimentu Instituisaun Solidariedade Sosiál nian. Durante ne'e orfanatu lima iha territóriu Timor-Leste mak rejistadu iha instituisaun solidariedade sosiál, maibé orfanatu lima ne'e kuaze iha munisípiu de'it, no maioria orfanatu iha Dili seidauk rejista. Atu proteje labarik ho foin-sa'e sira iha Timor-Leste husi perigu, Komisaun F, Parlamentu Nasionál, ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, diskute hela lei protesaun ba labarik iha faze espesialidade. Projetu lei protesaun ba labarik iha artigu 100 resin ne'e aprovadu iha faze jeneralidade ho votus a favór 54, abstensaun ida no kontra zero. Aleinde ne'e, dadus husi National Child Labour Survey 2016, ne'ebé hala'o husi SEFOPE, Ministériu Finansas, Diresaun Nasionál Estatístika Timor-Leste, no International Labour Organization, rejista labarik 50.000 resin ne'ebé hala'o servisu, husi númeru refere 40.000 liu hili dalan lakohi eskola. Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste artigu 18 alíña dahuluk hateten, labarik sira iha direitu ba protesaun espesiál husi família, komunidade no mós Estadu, liuliu hasoru hahalok hotu hanesan la tau matan, diskriminasaun, violénsia, presaun, abuzu seksuál no esplorasaun. Iha alíña daruak iha artigu ne'e mós hateten, labarik sira iha direitu hotu-hotu ne'ebé mundu rekoñese, hanesan direitu sira ne'ebé hakerek ona iha konvensaun internasionál ne'ebé Estadu aprova no simu ona ka ratifika fila-fila. Iha alíña tolu mós mensiona labarik hotu-hotu ne'ebé moris iha kazamentu nia laran ka lae, iha direitu hanesan kona-ba protesaun sosiál. Atu proteje labarik no foin-sa'e sira iha Timor-Leste husi perigu, no garante labarik sira-nia futuru ne'ebé di'ak nu'udar responsabilidade inan-aman no ema hotu nian. Maibé, balun husi labarik sira-ne'e moris diferente. Tanba ne'e, sira deside hodi hela iha orfanatu, ho objetivu atu atinje edukasaun hanesan mós ho labarik sira seluk. Ekipa kobertura, GMN.